सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यङ्करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांतिः। कूजन्तं राम रामेति मधुरं मधुराक्षरम् आरुह्य कविता शाखां वंदे वाल्मीकि कोकिलं। नमस्कारः, स्वागतम्। अद्य कक्षा संख्या वर्तते एकाधिकचतुर्शततमी 401 टुडे, यत्र वयं ज्ञायते सर्वैः दर्शकैः संक्षेपरामायणं पठ्यमानमस्ति अस्माभिः। गतकक्षायां मन्ये चतुस्सप्ततितमः श्लोकः पठितः श्रीनिवास। चतुस्सप्ततितमः श्लोकः पठितः। तत्सम्बन्धः तस्य सम्बन्धी अभ्यासः 51तमः अभ्यासः करणीयः वर्तते मन्ये। निदर्शनम् अवशेषमस्ति। निदर्शनं पठित्वा वयम् अग्रे सरामः। व्याकरणं कृदन्ताः पठतु। निवेदयित्वा, परन्तु तत्र आर्षः प्रयोगः इति तत्र तारकं वर्तते न, स्टार् इस् देर्। निवेदयित्वा, निवेद्य इति, दट् इस् आर्षप्रयोग, ऋषिप्रयोग। देर्फोर् निवेदयित्वा, विनिवेद्य, विनि विद् ल्यप्, समाश्वास्य, सम प्रवृत्तिं, प्रवृत्ति धातुः क्तिन् प्रत्यय, क्तिन् इस् प्रत्यय, प्रवृत्तिः, and then this is द्वितीयांत। क्तिन्, from क्तिन् you get तिहि, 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 प्रवृत्तिः। So प्रवृत्तिम् is द्वितीयांत। कोश अमर that synonymous as तोरणः, तोरणो स्त्री, बहिर्द्वारम् अमरकोश, तोरणः बहिः द्वारम्, बहिर्द्वारम्। So torana is pullinga and not strilinga is bahirdwaram napumsakalinga. Bahirdwaram word has come. Hanuman astri, not in strilinga, which is not strilinga. Torana is pullinga. Astri na strilinga. अस्त्री नाम न स्त्रीलिंग, पुल्लिंगः। तोरण शब्दः पुंलिंग शब्दः। बहिर्द्वारम् इति नपुंसकमिह। प्रवृत्तिः, वार्ता, प्रवृत्तिर्वृत्तान्तः इति त्रयः पर्यायपदशब्दाः सन्ति अत्र। वार्ता इति आकारान्त स्त्रीलिंगशब्दः, प्रवृत्तिः इकारान्त स्त्रीलिंगशब्दः, वृत्तान्तः अकारान्त पुल्लिंगशब्दः। तत्र त्रिलिंग शब्दाः वर्तन्ते पर्यायपदेषु। अत्र वार्ता इति स्त्रीलिंगं, प्रवृत्तिः स्त्रीलिंगं, पुनः वृत्तान्तः पुल्लिंगं। न क्षम्यतां, तत्र लिङ्गद्वयमस्ति। इदानीम् अभ्यासः 51तमः। स्त्रीलिङ्गपदानां विश्लेषणं कुरुत। श्लोकस्थ। वाट् आर् स्त्रीलिङ्ग? We have pravrittim in the first line, vaidehim in the second line. Pravrittim, vaidehim. Pravrittim, visleshana nama ikaranta strilinga dvitiya ekavachana. Vaidehim ईकारान्तः स्त्रीलिंगः पुनः द्वितीया एकवचन। एतौ द्वौ शब्दौ अपि द्वितीयायां वर्तेते। द्वितीया एकवचने प्रवृत्तिमिति वैदेहीमिति द्वितीया एकवचनं। प्रकृतिं प्रत्ययं च पृथक् कुरुत। नाउ यू सेपरेट द बेस फॉर्म एंड द suffix form. Vinivedya, one example is given here. Vi, ni, vid, lep, already we have seen above. Samashwasa is also there. Sam, a plus shwasa plus lep. Abhigamya
नो नो अभि अभि इति उपसर्ग गम इति धातुः ल्यप् निहत्य नि इति उपसर्ग हन् धातुः ल्यप् ल्यप् ल्यबन्त संसेव्य समिति उपसर्गः सेव धातुः पुनः ल्यप् तो अत्र सर्वेपि ल्यबन्ताः ल्यप् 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 सो ऑल आर देयर वन क ख ग घ ङ all are ल्यबन्तास् and the splitting is fast sam a shwas ल्यप् अभिगम ल्यप् निहन् ल्यप् सं सेव ल्यप् इति ल्यबन्ताः तृतीय अंशः यथोदाहरणम् एकपदं लिखत now write one word as shown in the example विदेहस्य अपत्यं स्त्री the child of Videha country Vaidehi is given similarly एवमेव मैथिलस्य अपत्यं स्त्री मैथिली इति भवति विदर्भस्य अपत्यं स्त्री अपत्यं नाम चाइल्ड स्त्री वैदर्भी विदर्भस्य अपत्यं स्त्री वैदर्भी भीमस्य अपत्यं स्त्री सेम वे भैमी भैमी द डॉटर ऑफ भीमा भीमस्य अपत्यं स्त्री हिमवतः अपत्यं स्त्री हैमवती पुनः एकवारं कुर्मः मैथिलस्य अपत्यं स्त्री मैथिली विदर्भस्य अपत्यं स्त्री वैदर्भी वैदर्भी भीमस्य अपत्यं स्त्री भैमी हिमवतः अपत्यं स्त्री हैमवती इति सर्वे प्रायः जानन्ति अयं प्रयोगम् एतत् पदं क्षम्यतां तत्र चतुर्थांशः अर्थं लिखत वी हैव टू राइट द मीनिंग्स हियर मर्दयामास मर्दितवान् स्थापयामास स्थापितवान् सो वन इज इन लिट लिटः रूपाणि वामतः दत्तानि शब्दानां रूपाणि दक्षिणतः क्तवतु प्रत्ययान्त रूपाणि तत्र लेखनीयानि यदि मर्दयामासः मासः मर्दितवान् भवति तर्हि स्थापयामास स्थापितवान् इति भवति कारयामास नो नो कारयामास कारितवान् कारितवान् कारय यस रचयामास रचितवान् रचितवान् रचयामास पोषयामास पोषितवान् तोषयामास तोषितवान् पुनः एकवारं कुर्मः स्थापयामास स्थापितवान् कारयामास कारितवान् रचयामास रचितवान् पोषयामास पोषितवान् तोषयामास तोषितवान् इति क्तवतु प्रत्ययान्तरूपाणि पंचमांशः पठितं श्लोकं पूरयत दैट यू कैन डू इट निवेदयित्वा अभिज्ञानं प्रवृत्तिं विनिवेद्य च समाश्वास्य च वैदेहीं मर्दयामास तोरणम् इति इदानीम् अन्तिमः अंशः षष्ठांशः यत्र वाक्यानि वाक्यनिर्माणं करणीयमस्ति कति सन्ति अत्र अंशाः चत्वारः अंशाः क अभिज्ञान इति किञ्चित् पदमस्ति अभिज्ञान नपुंसकलिङ्गपदम् अकारान्त नपुंसकलिङ्गपदम् अभिज्ञान श्रीनिवास तो कथं वाक्यनिर्माणं कर्तुं शक्यते वा प्रयत्नं करोतु
रामस्य अभिज्ञानं दातुम् अयच्छत्, रामस्य अभिज्ञानम् अयच्छत्। हनुमान् सीतायै रामस्य अभिज्ञानं दत्तवान् अयच्छत् इति। पुनः प्रवृत्ति इति। प्रवृत्ति नाम व्यवहार आचरणम्। प्रवृत्ति शब्दस्य प्रयोग अत्र अस्ति वा श्लोके? प्रवृत्ति अस्ति। हाँ, प्रवृत्तिं निवेदयित्वा अभिज्ञानं प्रवृत्तिं विनिवेद्य च। हनुमान् पुनः तदेव वाक्यं भवितुम् अर्हति। हनुमान् रामस्य प्रवृत्तिं सीतायै निवेदितवान्। हनुमान् रामस्य प्रवृत्तिं सीतायै निवेदितवान्। तृतीयं तोरणम् इति पुं नपुंसकलिङ्गशब्दः। तोरणः इति अपि अस्ति, मन्ये तोरणम् इति प्रसिद्धमस्ति। तोरणं नाम आर्च, डोर्वे। सान्दर्भिकवाक्यं हनुमान् लङ्कायाम् लङ्कायाः अशोकवनिकायां तोरणं मर्दयामास, तोरणं नाशयामास, अनाशयत्। तोरणशब्दस्य प्रयोगः वर्धयामास। अध्वंसत। हनुमान् लङ्कायां वर्तमानायाः अशोकवनिकायाः तोरणम् अध्वंसत इति। तोरणम् इति तृतीयं वाक्यं। चतुर्थं मर्द इति धातुः लटि वर्तमानकाले लिटि, भूतकाले लङ्गि, पुनः भूतकाले लटि एवं भवति। मृद्नाति, मृद्नीतः, मृद्नन्ति। नवरूपाणि अत्र ज्ञातुं न आवश्यकमिति मन्ये। त्रिषु पुरुषेषु यानि रूपाणि भवन्ति त्रीणि नवरूपाणि भवन्ति खलु। प्रत्येकं धातोः नवरूपाणि भवन्ति। प्रथमपुरुषे त्रीणि रूपाणि, मध्यमपुरुषे त्रीणि रूपाणि, उत्तमपुरुषे त्रीणि रूपाणि। जानन्ति, मया उक्तं बहुवारं, प्रायः प्रथमपुरुषस्य प्रयोगः एव दृश्यते धातूनां विषये, क्रियापदानां विषये। अतः यदि प्रथमपुरुष पुरुषस्य त्रीणि रूपाणि स्मर्यन्ते तर्हि साधु। मृद्नाति, मृद्नीतः, मृद्नन्ति, मृद इति धातुः, नवमगणः इति। वाक्यनिर्माणं तु हनुमान् अशोकवनिकायाः तोरणं मृद्नाति स्म। लटि प्रयोग भूतकालिक स्म योगेन। हनुमान् लङ्कायाम् अशोकवनिकायाः तोरणं मृद्नाति स्म, डिस्ट्रॉयड। लिटि, इट इज ऑलरेडी देयर, मर्दयामास। तदेव वाक्यं। हनुमान् वैदेहीं समाश्वास्य तोरणं
लंका अशोकवनिकायाः तोरणं मर्दयामास मर्दयामास लिटि लिटि मर्दितवान् इस् तवतु प्रत्ययः सो हनुमान् मर्दयामास इति तदेव वाक्यम् अत्र स्वीकुर्मः पुनः लङ्गि लङ् नाम इम्पर्फेक्ट् पास्ट टेन्स् अमृद्नात् अमृद्नात् अमृद्नीतम् अमृद्नन् अमृद्नन् नन् अमृद्नन् अमृद्नात् अमृद्नीतम् अमृद्नन् इति प्रथमपुरुषे त्रीणि रूपाणि सो यदि वयम् एतद् रूपं स्वीकुर्मः हनुमान् तदेव वाक्यम् अशोकवनिकायाः तोरणम् अमृद्नात् वेदर वी से अमृद्नाथ मर्दयामास मर्दितवान all mean same past tense only three types of past tenses अमृद्नाथ is लंग प्रयोग मर्दयामास लिट प्रयोग मर्दितवान is तवतु प्रत्ययांत प्रयोग but each has its own shade of meanings one is past perfect tense मर्दितवान मर्दयामास past perfect tense Mardayamasa, remote past. Amrudnath is a simple past tense, you can say. Destroyed. Had destroyed, has destroyed in English. Marditavan has destroyed. Past perfect. Had destroyed Mardayamasa. Destroyed simply. Amrudnath. So, etadrushah bhedah tatra दृश्यते सो पुनः एकवारं सो लेखनं वन मोर इज देयर ओनली लास्ट वन एकपञ्चाशत्तम अभ्यास रामस्य सीतायै प्रवृत्तिं निवेदितवान् सीतायै रामस्य अशोक वनिकातोरणं
मर्दयामास लटी हनुमान सर्वेषु वाक्येषु हनुमान एव तत्र कर्ता अत्र हनुमान अशोकवनिका तोरणम् अशोकवनिका तोरणम् मृदना लंग लट लास्ट वन लटी मीन्स प्रेजेंट टेंस अमृत मृदनाति मृदनाति मृद मृदनाति स्म we are using sma and past tense mudganati punah liti oh this is lat हनुमान अशोकवनिकाम मर्दयामास लिट ना मृदनात् लंग एक और पठतु सी हनुमान सीतायै रामस्य प्रवृत्तिं निवेदितवान् तोरण हनुमान अशोकवनिका तोरणं वर्धयामास मुद्रितवान् लट् हनुमान अशोकवनिका तोरणं तोरणं हाँ मृद्नाति स्म तोरणं हाँ अनुस्वारः लेखन दोषः हनुमान अशोकवनिका तोरणं वर्धयामास हनुमान अशोकवनिका तोरणं अमृद्नाथ ओवर सो कति वाक्यानि सन्ति एकं द्वे त्रीणि पञ्च षड् वाक्यानि सन्ति षड् वाक्येषु तत्र कर्तृपदं तु हनुमतः एव हनुमान् एव तत्र कर्ता वर्तते सर्वेषु वाक्येषु इदानीम् अग्रे नूतनश्लोकः आगच्छति वा श्लोक 75तमः श्रीनिवास पठ्यताम् पंचसेनाग्रगान् हत्वा सप्तमन्त्रिसुतानपि शूरमक्षं च निष्पिष्य ग्रहणं समुपागमत् शूरमक्षं च निष्पिष्य ग्रहणं समुपागमत् पंच पदच्छेदं पठामि सेनाग्रगान् हत्वा
सेन अग्रगान हत्वा सप्त मंत्री सुतान अपि शूरम अक्षम च निष्पिष्य ग्रहणं समुपागमत्। पद परिचयं कुर्मः। पंच सेनाग्रगान अकारांत हत्वा सप्त सप्तन शब्द सप्त सप्त इति द्विवारमस्ति मंत्रिसुतान् समस्तमस्ति। अपि अव्ययं शूरम् अक्षम च अव्ययं निष्पिष्य ल्यवन्तम् अव्ययं ग्रहणं समुपागमत्। उप समिति उपसर्गः उप इति उपसर्गः गमिति धातु उपसर्गद्वयमस्ति अत्र। कर्तरि एक्टिव वॉइस लुंग लुंग इति कश्चन भूतकालः प्रथमपुरुष एकवचन। आकांक्षां पश्यामः। सः हनुमान् समुपागमत् समुपागमत् रीच्ड समुपागमत् रीच्ड। और या आई थिंक अत्र आंग्ल भाषायां allowed himself, I don't know, to be bound by पदार्थः आंग्ल भाषायां न समीचीनं सम्यक् न दत्तः। प्राप्तः संस्कृतमस्ति, पहुंच गया हिंदी भाषायां, परंतु आंग्ल भाषायां तत्र किमपि न दत्तमस्ति। रीच्ड got to, as we say, he got there. Okay, reached, got there. Hanuman. Hanuman kim samupagatam? What did Hanuman reach? Hanuman reached the Brahmastra Bandhanam. Grahanam means reached, obeyed. The senses can come here. Brahmastra, Hanuman, Grahanam. Grahanam means here acceptance. He obeyed. In other words, he obeyed the Brahmastra issued by the Indrajit. Saha kim krutva grahanam samupagamat. Doing what did he? Doing what did he obey the Grahana Brahmastra? After having killed, he allowed or accepted the obedience of the Brahmastra. Saha kan hatva grahanam samupagamat. Killing whom did he go for, this, take on this obedience? Yeah, obey. Having killed the commanders, of chief commanders, he went in for obedience of the Brahmastra. Kati senagragan hatva. Killing how many? So, field marshals, you can say. Having killed 5 commanders, chief of the army. Punascha kan hatva. Again killing whom? Having killed the sons of the ministers of Ravana. Kati mantri sutan hatva. Killing how many sons of the mantris, ministers? 5 commanders in chief, the army, and 7 sons of the ministers. Sapta mantri sutan hatva. Having killed 7 sons of the ministers. Punascha kim krutva grahanam samupagamat. Again, doing what did he? Doing what he went in for accepting that Brahmastra. Nishpishya, having crushed. Nishpishya, pindikritya, pishtva, peshanam, pishta peshanam we say. Pishtva, having pounded, churni kritya, that is there. Nishpishya grahanam samupagamat. So even
he accepted the Brahmastra, he obeyed Brahmastra, having turned it into, already made it useless. Kam nishpishya, oh, no, sorry, nishpishya grahanam, after pounding, after finishing Akshakumara, Aksham, isn't it? So, Kam nishpishya, pounding whom did he accept? No, Shura. Shura is Akshay Kumara, the son of Ravana. Not I. Akshi is I. How can Shura be adjective for I? Shuram Aksham. He was the son of Aksha, the son of Ravana, one of the sons of Ravana. He was a Shura. So after killing Akshay Kumara, Ravana was made alert that this monkey is not ordinary monkey. Therefore, he sends Indrajit, the eldest son. So that. Kam nishpishya aksham Akshay Kumaram nishpishya. Kidrusham aksham nishpishya Shuram aksham. He was a brave. So this is the Anvayartham. You can read. Hanuman Panchasenagrahan Saptamantrasutan cha Hatva Shuram Aksham api nishpishya Grahanam Samupagam. Saha Hanuman Panchasenagrahan. So 5 commander-in-chiefs and Saptamantri-Sutan, 5 ministers of the Hatva, having killed them. Shuram, the brave Akshay Kumara, api also nishpishya. Nishpishya means completely smashing him, pounding him. Grahanam Samupagam. Then he went in for allowing himself to be arrested, rather. Grahana is arrest here. You can say Grahanam is arrest. With the, yes, Bhavartham Srinivas. Oh, Padartha not done. Right. Pancha Sankhyakan, Senagragan, Senapatin, Sapta Sankhyakan, 5 numbered, Mantri Sutan, Putran, Cha, Hatva, Marayitva, Shuram Aksham, Akshamapi, Shaurya Gunayuktamapi, Yuktam Akshamapi, Api only. Nishpishya, there is a pish dhatu, Pisna, Hindi Bhashayam. From pish only, I think you get pisna, means grinding. Pishtam. Pishtam means ground. What is ground? This is tanta of pish dhatu. So pishtva, having, that means powdered literally. Pisha to literally, to grind, that is the correct meaning. Pisha to grind. Samchurnane, churna. So that is why the Sanskrit meaning is churni krutya, having powdered. That means he must have taken Akshay Kumara into his hand and then crushed him to powder. Grahanam Brahmastra Bandhanam. Samupagamat praptaha. So Bhavartha. Tataha param. Hanuman Panchasenapatim Pindara Netradi Namakan Sapta Mantriputran Jambumanyadim Atva Veeram Adi Ramanaputram Akshakumaram Churni Kutya Meghanada Prayuktena Brahmastrena Baddhaha Jataha. Tataha, thereafter, later Hanuman Panchasenapatin, 7 commanders of army, Pingala Netradi Namakan. The names are given here as Pingala Netradi. But some Pingala, Virupaksha, Yupaksha, Durdara, Pragasaha, Bhasakarnaha. This is the list also given there, commanders of chief. So, but here Pingala Netradi, some
different version is given. Sapta Mantriputran, Jambumali Adin, 5. Jambumali is one of the minister's son, and 4 more fellows. 7, Sapta, 7. So 6 more sons of the mantris. Hatva, having killed them, Ravana Putram, and that is Aksha, you had it out, na? Ravana Putram Aksha Kumaram api Churni Krutya, having powdered him, Meghanada Prayuktena. Meghanada was the eldest son of Ravana. Jeshtaputraha Ravanasya, Meghanada. Tena Prayuktena, Meghanadena Prayuktena, Brahmastram, Tena Brahmastrena, Baddaha, Jataha, Hanuman. So he obeyed the Brahmastra released by this Meghanada at last. I think English translation is okay. We'll go to. So this Dhatu Siddhi was Pish, Pinasti, Pimstaha, Pimshanti, Pinasti, Pimstaha, Pimshanti. Very difficult one. This is coming from the Saptamagana, Pinasti, to bind, grind. यथा उक्तम मया हिंदी भाषायां पीसना नष्टि निर्दर्शनम व्याकरणांशाः द्वौ एव तत्र संधि समास सेनाग्रगान सेना अग्रगान सवर्णदीर्घ संधि अगेन समुपागमत सम agamath dirgha sandhi. So dirgha sandhi is between upa and agamath, not between sam and upa. That is simple joining. Samasaha trayaha agragaha gre upapada tatpurusha. A variety of tatpurusha called upapada. Agre gachanti, those who move in the front, they are agragaha. Senagan, Senagragan, Agragaha Tan, then Tan, Dvitiya. So first Agragaha is explained, then Senayaha Agragaha, Senagragaha, Senanayakaha, Tan Sena Agragan. Mantri Sutan, Shashti Tatpurusha, Tan, Mantrinaha, Mantrin Shabda Nakaranta Padinga, Mantrinaha Sutaha Putraha. So Sarla Samasaha, Abhyasaha Dva Panchashattamaha, Patitasya Slokasya Padachedam Kurta, that is very simple. Padachedam Pancha Sena Gragan, etc. तद समाप्तम इदानीं द्वितीयांशः निर्देशानुसारं पूर्णं पदं लिखतः. फॉर एग्जांपल नकारांत नित्य बहुवचनांत शब्दौ द्वौ पंच सप्तन नित्य बहुवचनं खलु. पंच इति शब्दस्य एकवचनं वा द्विवचनं वा न भवितुम् अर्हति. एवमेव सप्त इति नित्य बहुवचनान्तम्. एवमेव ख अकारांत पुल्लिंग द्वितीय एकवचनं विशेषणम्. अकारांत पुल्लिंग द्वितीय एकवचनं किं तत्? एकं पदम् अस्ति तत्र श्लोके द्वितीय पंक्तौ शूरं शूरम् इति. शूरशब्दः अकारांत पुल्लिंग द्वितीय एकवचने. ग ल्यबन्तम् अव्ययपदं किं तत्र? निष्पिष्य. पिश इति धातुः नी इति उपसर्ग ल्यबन्तं निष्पिष्य. पुनः घ अकारांत पुल्लिंग द्वितीय बहुवचनं समस्तपदद्वयं मन्त्रिसुतान्. सेनाग्रगान् इति एकं पदं, मन्त्रिसुतान् इति द्वितीयं पदम्. एते द्वे पदे अपि द्वितीया बहुवचने वर्तेते. द्वितीया बहुवचने अग्रगान् सुतान् इति द्वितीया बहुवचने. अंतिमः त्वान्तम् अव्ययं किं? हत्वा इति सुस्पष्टं तत्र ज्ञायते. पुनः एकवारं करोमि. एतत् ख शूरं ग निष्पिष्य घ मन्त्रिसुतान्
सेनाग्रगान् मन्त्रिसुतान् अन्तिमः हत्वा इति। तृतीयांशः श्लोकं पठित्वा उत्तरं लिखत। श्लोकम् इदानीमेव श्लोकः पठितः, उत्तरं लेखितुं यत्नः क्रियते। इदानीं हनुमान् कति सेनाग्रगान् हतवान्? हनुमान् कति टेक औट् पञ्चसेनाग्रगान् हतवान्, मारितवान्। पुनः सेनाग्रगान् हत्वा हनुमान् कान् हतवान्? हैविंग किल्ड द कमांडर्स, whom did he kill? हनुमान् मंत्रिसुतान्। कान् टेक औट् कान्, पुट मंत्रिसुतान्। सेनाग्रगान् हत्वा हनुमान् मंत्रिसुतान् हतवान्। हनुमान् कति मंत्रिसुतान् हतवान्? हाउ मेनी sons of minister did Hanuman kill? So take out kati, Hanuman sapta mantri sutan hatavan. Punah Hanuman kam nishpishtavan. Whom did Hanuman grind to powder? Aksham. So kam will be replaced by Hanuman. Aksham nishpishtavan. Na ante cha Hanuman kim samupagamat. Finally, what did he accept? He, yes, किम इति स्थाने ग्रहणमिति उत्तरं भवति। सो एवं पंच इति प्रथम उत्तरं, द्वितीयं मंत्रिसुतान्, तृतीयं सप्त, पंचमं चतुर्थम् अक्षं, पंचमं ग्रहणम् इति उत्तराणि सन्ति, पंच उत्तराणि। चतुर्थांशः मंजूषातः, अत्र मंजूषा दत्ता अस्ति, विशेषणानि प्रयुज्य रिक्तस्थानं पूरयत। Now you take the adjectives from the box here and fill. One is done. Veeraha putraha, chhatraha. Yes, medhavi chhatraha. Medhavi iti strilingavat bhasate parantu nakarantah medhavin shabdah प्रथमायाम मेधावी इति भवति। अतः मेधावी इति विशेषणत्वेन कस्य? छात्र शब्दस्य। मेधावी छात्रः, साधु। बालिका सुंदरी बालिका, बालिका सुंदरी। वरम नो नो नो, वनम इति नपुंसकम्। वनम सुंदरम। सुंदरे सुंदरी, इतः पूर्वं मया एकवारम् उक्तः स श्लोकः। सुंदरी सुंदरे, सुंदरी सुंदरे लंका, सुंदरी सुंदरे, सुंदरी सुंदरे कथा, सुंदरी सुंदरे लंका। सुंदरे नाम सुंदरकांडे, सुंदरकांडे सुंदरी लंका, लंका सुंदरी अस्ति, सीता सुंदरी अस्ति। सुंदरी सुंदरी, सुंदरी सुंदरे लंका, सुंदरी सुंदरी कथा, सुंदरे किन्न सुंदरम इति कश्चन श्लोकः वर्तते। What is not beautiful in the Sundarakanda? That is why the writer has given this Kanda has got special name. Balakanda is after their childhood. Ayodhya Kanda about Ayodhya incidents. Aranya Kanda is about Aranya. Kishkinda is about Kishkinda. Why only Sundarakanda is called Sundara? So there is a poem which I recalled long back. Sundare Sundari Lanka, Sundare Sundari Sita, Sundare Sundari Katha, Sundare Kinna Sundaram. So what is not beautiful in the Sundarakanda? Something like that. Okay, next. Balika Vanam Nagaram. Vishalam Nagaram. Although it can be it can be, yes, it can be interchanged, but it's our choice. So fast Srinivas, some of this: Chhatraha Medhavi, Balika Sundari, Vanam Sundaram or Vishalam, anything, Nagaram Sundaram athava Vishalam. A very big city it means. Veeraha already given there. Panchama Amshaha, Yathodaharanam Kriya-rupam Kridanta-rupam cha likata. Okay, some prakriya is there. Dadarsha, lit form is given. Litaha rupam. Asya litaha rupasya vartamanakale pashyati iti rupam bhavati. Vartamanakale kriyayaha. Lang
लंगी अपश्यत् भवति तदेव पुनः पश्यतु इति लोटि इन लोट लकार इंपरेटिव मूड लृट् लकारे लृटि फ्यूचर भविष्यति काले द्रक्ष्यति इति भवति तदेव क्त्वान्त प्रयोगे दृष्ट्वा इति भवति बहूनि रूपाणि भवन्ति एकस्य धातोः सो ददर्श इज लिट that is given now similarly cha khada ate dadarsha means saw cha khada coming from khada khadati khadati vartamane akhadat dattam tatra khadatu iti loti khadishyati iti bhavishyati khaditva iti क्त्वान्त प्रयोगे पुनः एकवारं चखाद इति लिटि प्रयोगः खादति इति लटि प्रयोगः अखादति इति लङ् प्रयोगः पश्यतु इति लोट् प्रयोगः सारी खादतु इति द्रक्ष्य एवं खादिष्यति इति भविष्यत् प्रयोगः खादित्वा इति आफ्टर ईटिंग पपात पतति इति वर्तमाने पपात मीन्स फेल पतति फॉल्स अपतत फेल पततु लेट इट फॉल पतिष्यति भविष्यत् काले पतिष्यति विल फॉल पतित्वा हैविंग फॉलन पतित्वा घ पपाठ this is reduplicative papata patati simple patati apatat patatu patishyati patitva simple only nya samupajagama upajagama this is lung wait a minute the second form is mistakenly used. Okay, samupagacchati. The second form which is given, samupagamati, is wrong. That is lung prayoga. Samupagachat. Sam upa agachat. Samupagachat. Approached. But here what is given? Samupagamat. Different lung prayoga is given. That is a mistake here. Samupagachat. Then samupagacchatu, samupagacchatu iti lot. Drakshati, that is bhavishyati rupam, samupagamishyati, ktvanta prayogam, samupagamya, gatya, both are gatya is samupagatya, having approached samupagatya. Cha. कथयामास narrated कथयति अकथयत कथयितुम oh no not तुमुनंता कथयतु कथयिष्यति कथयित्वा चु कूजति इति धातुः धातु वर्तमान रूपम कूज इति धातु ओरिजिनली Kuja is to coo. This is called onomatopoeic word. Some verbs are there in Sanskrit and also in English which have come to existence by the sound that is created. Coo, the cuckoo coos. Koojati, Koojantam Rama Rameti, we are saying that coo is a sound imitating the sound created by the cuckoo. We call cuckoo because it coos. So this is called onomatopoeia. There is a technical term, onomatopoeic derivative words. So koojati, akoojat, akoojat, kood, koos, kood, koojatu, koojishyati, koojitva, having cooed.
लिलेख लिखति अलिखत् लिखतु लिखतु लिखयिष्यति लेखिष्यति लिखित्वा लिखित्वा. Then last one. दधाव दधाव धाव धातु धावति अधावत् धावतु धावतु धाविष्यति धावित्वा धावित्वा. एवं रूपेण एकवारं बहूनां क्रियापद we have to write. Yes, we will write to finish this exercise. Abhyasa 52. पाठ 5 or 6 part 5 or okay, okay. What is first one? Ka is only good. Ka. Chakhada is given. Chakada. Khadati. Khadati. Khadat is also given dash. Okay. Khadatu. Khadatu. Lot. Khadishyati. Khaditva. Padati. Apatat. Patishyati. Patatu. Oh. Patatu is earlier it was given. Patati you said, no? Patati? Khadatu is also given. It's okay. No, patatu, no. No, what is the order? First pashyati, no, vartamana kala, bhuta kala, lot. Vartamana bhuta is given here. Okay. Here it is not given. Patati, apatat. Okay. Where it is given, we will put plain. Okay. Patishyati. Patitva. Patati. Patat, patatu. Patishyati. Kama patishyati. Dash. Patikva is Given. Okay, next. yeah. Samupadagama. Acha is given. Samupadachati. Samupadachati. Kama. Samupadagama is given wrongly. That is wrongly given. We will write it. Kama. Samupadachat. Samupava gachat. Samupadachatu.
समुपागत्य कथयामास is given. Dash. Kathayati. Akathayat. अकथयत् Kathayatu. कथयतु Kathayishyati is given. Dash. ओके Kathayitva. कथयित्वा Cha. हाउ मेनी मोर 3. ओके Chukuja. so puja is given Pujati. pujati Given. pujati is also given Dash. 2 dashes Akujat. akujat Pujatu. पूजिष्यति Pujayitva. Ja. Likha is given. Dash. Likhati. लिखति this is Alikhati. very simple Alikhati. Likhatu. Lekhishyati. Last one is given. Likhitva. Dash. Last one. ज Dhava is given. धावति Dhavati. Adhavat is also given dash. धाविष्य ओह धावत धाविष्य Dhavishyati. Dhavishyati. Then Dhavatva. धावित्वा और Oh, just see the spelling checking yeah. can stop also Khadati, khadatu, khadishyati, khaditva. Patati, apatat, patishyati, patitva. Gha, pathati, apathat, pathatu, patishyati. Nya, samupagachyati, samupagachyat, samupagachyatu, samupagamishyati, Gatya. samupagatya. सोपागत्य च कथयति अकथयत् कथयतु कथयित्वा च अपूजत् पूजतु पूजिष्यति पूजयित्वा ज लिखति अलिखत् लिखतु लेखिष्यति झ धावति धावतु धाविष्यति धाविष्यति धावित्वा small हाँ धाविष्याति धाविष्यति भविष्यति क्या भविष्यति लेख धावित्वा अत्र वयं स्थापयामः शुभं भूयात्